ki Work Pro D-Wall, kuta din store tambe, nanotay constant, mi dating ora nanta sali bisita algum gente, pero nanta tambe din store, kung napor na informasyon na kliyente ng tingkos ng Novo Ayega. A mí nota mucho experto den tools, pero misasi ko items ng Novo Ayega esimang aki. Después simanta descuento ng den store i online tambe, pero eja sabra wo nos tiene event. Kami ko tabay ting hobby cause ng super fun. Tabay ting Toolfest Challenge. Kami ko ehene ng Orbo Ayega, tabay haya karchi asina kinang. Si Bokier do May, anto ting 4 diferente challenge, ko bopo do May ko ne, anto katabiabo cumpli ko un challenge, botay un stample. Ora ko Ayega turbo stemples nang, bota bay redime pa un gift. Ibota hinke tame de un tombola, ibota participa de un raffle pagana un Milwaukee Drill Combo, un gift voucher di 500 florin of un dinner for 2. Pero mes un gift ng kubotaya instantáneo, tambe ti hopi, cost ng di store, of merchandise, dos ting hopi ko na first come, first serve. Claro. Aparte Ewega, nos ting fun miles, tambe ko sa Wheel of Fortune, mirla tabay ting algún sorpresa ng tambe na algún kliyente ng random durante dia. Nos tabay ting MC Tarek, tami ko tabay tahasyan ng pari games ng kay kliyente na, tabay doon ng pari obdra, hasi pregunta, prome ng kuyega ko obdra ko of contesta, tahaya tami premyo. Nice. Nos tabay ting popcorns, raspaw, cheese platters, free. Fulong happening. Fulong happening. Love that. Esa kita di que hora pa que hora? Di 10 or pa 2 or. 10 or pa 2 or. Mayang. Yes, mayang, ya sabe. Nice. Tremendo. Y esa kita, ¿cuánto años vos tinta organizando esa kikaba? Bosa, minosa ay halag amiting 2 ay malmiting ay may na din koy man. Okay. Desde kumabi misako ng tota organizer ka ba pero Sí. cuánto tempo precis minosa? Si da algo ko me recorda yung aya ko minosa algún día abrak ng akita ko boting ko traha mani algo ne momento. Por ejemplo, ting undi nang ko bating ko identifica tools. Okay. Bating ko bay hinga bamandeng kaha anto singwak. Bating ko mishi anto bisa kiko etulta. Nice. Otro din nang bating ko klava. Y esa kita tu maluga na koy man mes. Sí. Por ejemplo, el Sí. clavamiento ta Costa pa din. in-house. Sí. Okay. De área banda de tools ay Okay. nature setup de ture games ng tabay junto, Tremendo. premyo ng Okay. treats ng Fun Miles DJ tur costa baita ay nang. Okay, nice. Ah, well, nos dio un fiesta pa ba ya sabra? Ay, claro. Kasi Maya. yung fast pa ba eh? I mean, Exactly. hey, adun tool fast. Pero may siguro, sambar mo lumister di algo ko bom pa din cast sa Support, akin no? nos lohaya. Tama na koyman. Correct. So iso nos spin the wheel ku Fun Miles. Mira lang, minoting fun miles ainda. What? Kung mita si Haya fun miles. Hopi fácil, George. Kung bono tin fun miles, mi din shock. Ami mesa din shock tami. Kami bimbay. Eta pa po explicanos, oyente na namanda mo mas nabi sa mani, hey, puntramir la kono sa lograha si Haya. Spanta ka ba? Mi tama espanto. Sim. Fácil. Visita um de nos Fun Miles Partners, bota compra bocate para solamente 5 florin e para começar a spar. Wow. That's it. Easy peasy. Easy peasy. O mes vai ko ID o algo No, nada? compra bocate está ativo, pero agora registrar e carte, or botin um chance. Okay. Okay. E eu si mitini minosa kung pa logra drenta of Haye back rin. Se tu pergunta kuta customer service, vou comandar no seu WhatsApp, se você preferir e contacto fisicamente, amanhã nós estamos na Coiman. Hey. Viaja mais 10 para 2 e depois nós temos mais atividade. Nós está seguindo, nós está na DA Pearl, para dentro. Passou Top on Toys, Pearl e DA eigenlijk celebrar 25 anos. Nós também temos fiesta amanhã. Yes. E também nós temos, portanto, se você não logra de manhã, bem merdia cerca de nós, 3 sortes 6 horas e meia, nós está memei na DA e Pearl, e nós também tem spin the wheel, você tem chance para ganhar double miles riba bo compras, e nós também tem campanha para essa, que é um ticket chiquito, e tá até manhã, dus cada 25 florin também que você gasta na e 3 tiendas na aqui, você vai automaticamente tem raffle onde você ganha 25.000 Fun Miles. Wow. Sim, você também via a Fun Miles app. Não tem outro prêmio, não também maneira vouchers de 25 florin, vouchers de 255 shillings. Wow. Ambiente. Super, Sim, super. já é uma bisa, se um dia só de weekend você sai e faz bocas. Mayan ka dia. Dia. Sim. Assim na mes. Não, seguro que sim, nós também queda pendiente para nós por vai enjoy. Nós temos oyente da bisa nós também que kinang ko aya pasa nang haya scavenger hunt ho piloik mes.
Scavenger hunt siguro bitate ay kimezeng Easter. The Easter? Si Okay. ay pa sa Toolfest no starta ting cornhole kubota tira mesikay ding buraco no starta game ay nang ino starta ting party games ng tambe di mane mas handy. Pero scavenger hunt siguro may igameso ni Easter ko na mesra sa kapotred yung item bingko with yung makutong webo iha yung premyo. Okay, okay. Now, like, Eri, mayang, 10 or. 10 pa Mayang, dos. 10 pa Nakoy man. Ay nangit date ta. Si Bono make it kora online tambe po por haya e deals ng di riba e tools nang. Super. Awesome. Bueno, ladies, masyadang pa compartir un rato con nosotros mayinta y éxito también mayang ko event y nos lo topa siguro. Nos trae guardaboso. Nos regalas. Yes. Hey, saludos namin pa, Fabian! Saludos. Nos va a spin Mirla. Bong.